Nato niya lang pasasayawon si Honorable Ricardo Batula, ang nagsasayuan nga presente nag-attend sa naton kapaturunan, si Honorable Ricardo Batula. Papanisan sa naton umagad sa Barangay Manajao. Actually, at sa Manila na ini dito na nagpipinayaman. Ang ipaparis naton kan Honorable Ricardo Batula, si Madam Elizabeth Laure.
Salamat. Salamat, Honorable Ricardo Batulang. Ang sana ni mo pa si Miss Elizabeth Laure.